Warna asli. Agak kamari pendekatan ado di denai nan takanan. Ampun kami tuan kami, ampun merindu dari aku. Tuan tutup batang segala. Darulah kami. Tuan bunuh kami kamati. Tuan bunuh. Aku kok sabar di tangan tuan. Mangkon tuan memadikan. Jadi tuan tenangkan malam. Nak sanang dalam hati. Saja dalam manulah siap leman beberapa tantangan kalian denai panggil mangkoknya kalian denai himbau indah ado musim namanya indah ado di balang naramu indah ado parik nan alam indah ado rando malam samalam tadi denai gamannya takkan adek badan diri lah 3 tahun lamanya kita tidak bahas malu kita ada orang banyak bak cakap nan tindak babalasan bak takut nan tindak pati balan tapi sekarang ini denai tanya nak barang bak pikiran tuan manulah kalian mendengar rundingan dari kalian sanang rasanya saja di dalam iyo basuh bapak patah karajo elok kita pacape kuliah di timpo karajo guru itu nandaikan untung di timpo elok lah itu pakai tuan kok iyo alek di mana kalangan sebentar alek mana dek tuan tolong talangkan nak sanang dalam hati saja jalan pulang kalau baik katakan dia bahkan datang kita baralik di hari Sabtu malam hari tantangan kerajo bagi kalian tuge dibagi masing-masing leman kejadi galang sapi kejadi jangan alah santaran tuan kedua mendengar jangan sana rasanya dapat memang menjadi dalam sapi kok iyo kali akhir menjadi jangan tuan apa kok simpai kami pakai 5 mana maklumlah kami mudah mata darah yang baru setaput kita ketemu dengan dek tuan tarangkan malah nak sanang dalam hati sajuk dalam ulang
Kalau bak itu katakan cuba dengarkan elok-elok. Nak dan tunjukkan tiap-tiap. Tiba di diri Datuk Leman. Kan awak jadi juara. Tahu dia angin nebas dewi. Tahu jombak nebas. Tahu di sisi hati. Tahu dicakap nak tanah. Tahu dicakap sama. Tiba di diri galang sapi. Kan awak jadi janang. Uli mani kucinda murah. Udi bayi masuk ke pandai mana naik jemanina. Iko ado alek nan datang. Dibawa masuk ke Galangga. Tambahan kerajo pakai kalian. Iko tibo di hari nan baisya. Layangkan surek ke orang kampung. Patik panggil kalian panggil. Nan jauh bolehnya. Nan dakek bolehnya. Allah kata rangkul kalian. Inan sekarang kini nangko. Sabalum hari kini bana. Sabalum panen. Tenai bajalan.
Dene mendapat gabah kabar datang dari jauh jurang kayu dalam barang lupai kan dua rumah gadang berdua ini tuluran cakia seperti sudah tampak pada tapi samantang pun baik kayu gadang di sini sana cantik baik tidak dapat janji mereka kan walau barangnya batang pisang, walau upiah jadikan tempat, asalai sampai ke Sebarang, walau bahang pemak, walau bacarainya wujud badan, cinta
kanduang sirenon lah panek denedek mencari masa kampung kedua kampung bukit tinggi lah denedaki lurah dalam lah denedaki iyo mah oi Aduh coma. tinggi lah denedaki lurah dalam lah denedaki mbak air pucik manjulai di sikoni lah malah Terus baru sadar gitu. Dia kandung sirenon hilang. Usaha dia pada tujuh. Angin indah dari si indah. Di si kobak cando urang baru. Timanya urang sirang. Usah tuan sudah mencacu. Denainan surang sajak tadi. Indah ado kawan. Indah kok tuan salah dapat. Malam jempunai pasautan. Dia kandung sirenon. Jarek sama tuh badan dia. Limpape rumah nang gadang. Sumara anjong paranginan. Pamenan mato patang depan. Bukan kinari saja. Kinari na urang padang. Bukan nyodenai kamari saja. Gadang mukasi kadenai gadang. Padok kabadan kita. Nak duo pantun seiring. Dan ada ilang semua. Sekarang patoran arah. Lang tarah tapi ada daun. Malam lah nampak kadenai gadang. Cina alah ke tangan balik. Karek patoran tarah. Kita lah aneh tapi dari. Jika urang kanduan datang. Uranglah ado, urang dan punya. Dia kandung si nak urang koto malanca nan baru mah di Pariaman tanda dan panimo gaga pantang diambil kita gaga Oleh tuan panglima gagap. Sungguh heran denai mamana. Mangako tuan panglima sirawi tajam sabala. Talang diri borang ladongkan. Didahan burang kanai kata. Mangade tuan manang bongkar. dia kandung si Renon hilang indak ku adik mendapet kabar iyo di bulan nan dahulunya pasunyo nilam lah denai kinang kamama nilam kapan cukupanyo tumpu tigo sajarangan di bulan datang kabaran sungguh samantang pun baik dang ada nilam denai kapokan dia kandung si Renon hilang urang mamikek udang lalu kanai kapit yang jusi rangka urang mamikek jo malam mau denai mamikek ameh jo perak Oleh tuan panglima gagap. Iyo pulo bak patun urang. Anak urang tajam barulak. Barulai pulo. Tuan mamike ameh japerak. Palam na iyo sesuatu. dia kandung si Renon hilang indak ku adik mendapet kabar iyo di bulan nan dahulunya basunyo adik lah denai pinang kamama nilam kapan cakupannya tunggu tigo sajarangan di bulan datang kabarale denai nan indak nak muah kanai serbo iko tembari kabar mama si nilam tanggung nasiko di nilam surang anak bin caca anak bin cacau anak si miang yang rimbo anak bin katak kami hutan tembari kabar mama si nilam tanggung nasiko di musuh denai buat jalan lain Pada ini Bang. Oke lah. Baik.
Mangkoknya mama datang kemari. Kemana kan dia lain si Reno Nilam? Lita katampet minta nasi. Awih katampet minta air. Makonya mama datang kemari. Mama mendapat kata sadi. Kato di bawah angin nani. Antah iyo antah indah. Palimo gagah datang kemari. Ondeh mama dan Nilam. Sampai bayu jubat. Sampai maradu patang jubat. Tantangan kata mama nanti. Itu sabanai. Indah ado salah jasa se. Jangan dek mama Nilam kantosan. Wah katu Nilam itakian. Kadang menyasah kain jubaju. Datang panglimo gagah masuk. Inyonan datang berang-berang. Dikatakan kabakih Nilam. Bahaso Nilam alah batunang. Jotuan panglimo gagah. Reno Nilam janya mama. Katang tahun diri palimo gagah. Alah si petnya kata Reki. Indak do pandai basi lampu. Indak do pandai basi lunak. Palimo gagah hati melo. Mama lah tahu salah moko. Ondeh mama janya Nilam. Tapi samantang pun baik. Indak patui inyo bakato sarupoi. Sabab denaiku anak gadis. Reno Nilam janya mama. Usahlah itu kita rantang. Jiko dirantang namanya panjang. Elok dipunta anaknya singkir. Kita ambil dari kepala dia. Dek Nilam cibolah jalan. Mama bautang sepanjang tahun. Hutang sapacik dasaranggang. Hutang sameh 50 tahun. Kok enggak Nilam mama temukan. Jawab hutang mama. Itu dia mama yang harus. Ondeh mama janya Nilam. Orang arif jo bijaksana. Utang mama bayar dek mama. Utang Nilam. Reno Nilam janya mama. Usah pemuduy kampek-kampek. Usah pakato kadorong-dorong. Lawi sati rantau batua. Urang di dunia menurut nama. Kau indak kana muah menurut perintah. Usah mama kadiri denai. Carilah mama ke orang lain. Kamu akan cilako. Tidak membalai gunung. Gak sabayu udah mama.